oh karong carving long life kelang rap tundon pinin tu carving long life pen di furong sepi mate ni hang ni jang pen carving long pen kada capital labang so di furong sepi long sedolo labang so di furong sepi long labang ke rong monjir pulo labang so rong monjir aklam long sedolo ni tu rong monjir pulo tu penang an di furong sepi ka kepang thir nai la pen kemenai raji pen abolon pen chenglok rong rup theng pi theng phang pen chenglok labang so arong ki kim kerang penang an ingkan dolo la pen labang so rong lugu Charlie hin punon ketek kiri punon ke Japon mate di furong sepi long pulo te rong monjir ta isilo la sila bang sodong monjir atumu ke litum keceng ben kejut alam thil tum dak rong asar tum do mekar asar do the perang ke do diuri do alang litum mele lam thesi ajupona ko piposi ko sonsi alang litum la bang sodong monjir don mangke don Iti susilo house susilo lang litum labang sorong non make parus tame kilipo semi labang sorong an ke pang thir labang sorong ke anong is semi long polo se labang sorong alang litum risui jang man ke Japon pen ronga sordung ko sonsi alang litum ke klemena lahai putak litum arjupona amat lake ni litum dak romonjir dak di phuang kang lo war number 4 lagani tum dak romonjir establishment ke 1984 Tebon sitame la songbong akang brabang aning ding pik amasalang li kadok ka verong si mekar sarmar aphanta alang li than pon mompom ni tum kam ke claim la son allo je sarkar pen chulhangli ni tum every sunday si toara che bunai sarkar ang le 6 sitam ni tumaro phanke toara bang ke lan ke no problem be atheni li tum tha masi solution lo ason son chingbai pon lo ke claim ke dam chirung cherek em hang si chi claim lo la an lo ni tum every sunday ni tum poisa chi pon sang chi pon po adon meka do tit la an tam ni tum every sunday lo la ka chi club popular ning kan every sunday lo ning claim ave bala ave lo la an si ni tum claim chi paduk si pute ni tum la an chi paduk de pote towar heno po gari ghora usuk tami ki bigi thi to dame kidam ke bang problem dupik la sojone avideja phansini tum la an chepadol pena kangbra bang chepaduk pik jalang li aning ding pik rongisi kisung ke boy ka dog ave penta alang li miliju li do pensi ke claim ke dam so se progress pen rong cholong ni julong ni adon te na me bari bithung do nei alang li kata suggestion do rongisi phanta la han ni do de la hala 1984 lo di 1984 la so pig 86 bang ke SDC andolon do la sohot kalang lo SCC andolon do pusatame non si 1984 ke establishment lo mati tebo sahala sohro bangli tum la an la non ateng pen 84 by 80 plus house ke avela ni tum la non eglis non 10 bosor pen aprang ke la an avela 10 bosor pen afia bangke nilu tum la si 84 dagadi 80 plus lo mane mekar samar ke doge ande la na ningkana phi dag bangke rong daleng thir pe la pen la risui jangan tum ta penan ke thekire du la sila risui jangan bang doktor ke mana bang doloma achala songbong dolo inu dolo mane nilsupo malo la bangke kene hedi doktor lo la homeopathy ka doktor lo pen engineer inur bhani nilsupo adak ba mang akle makala da JE lo la pulo la se qualified mane MA BL ha ke dopik lo la na bangke sakuri bangke la sorkar pen lang ta la an hiri dunde ma sakuri bang kompik la ni tum 80 house plus pusetame don ke bakso sakuri do la ana bang itum cultivation ade la rongang bong chepang thir nang ji po anu tinda ke matha la so awareness bang ko son mes nang la so mane ke pangri pon unlo la so lama bang ke athima 80 house polo te komame ke dak bang ke komame honghari komame ke christian komame ke la sonda do tai tam dak bang ke ko son si arona tang pen ko son si pangri pang ton unlo la sola mangke ni tungla haila mangke la son lo ite house do pu wifi sitame mane absent do pani tumla dhrom lam pu dam de la bangke ko mane ang dun de sitame ni tum pu pon pe sitame la baki khini bangke la ite house pe ni tum dhorok 70% murke kaita chitong se la an mang ni tum kam claim lo 70% muni ke la ga chingri bang la an mang every sunday bang anal tum ko son lo chutun jo dangela hada so dim long masi ni tum ke claim lo malo chutun jo dang alu somar tum nang dun po alu somar tum nang dun po la tum nang tunu bo nang dang dun po sanang dang dun po ke somaran ke rar kam claim lo non puta la so every sunday la bangso awareness mane la bangso social work bang claim bon bom non puta pini da claim ya program do sela do ko masi tum drop de la non puta
athi towar ni tum mi oe non tanang tum theklong lo la towar wak jab lo la solong ni tum si hini bang arlong da thokpo arlong le ta thokpo la se non ta suri bom ni tum claim clay lipute la so towar ni tum ka chelenga moisa masa vilo non ta ane nal tum la kang thir nai rong monjir pote kang thir nai rong pusame nong ilong pun bom nal tum la bangso ward number 4 pen ni tum normal ke ward number 4 pen man tum long le lang arong la barong kang thir bu se me la ni tum subsequent ke do pen si kang thir lam chol mati sitame lapu paper media ba kupini sarkar pen bang ni tum la bang avelang non nam ta bang avelang council pen thanga kera avelang nal tum jung ni tum jong se klem la bang ante la rong ke pang thir long jase me rong kang thir bolte kang thir bolte hel bang ke mena mane mena ta hel bolte hel mesen lo bolte nangli ningkan trokep ba ningkan pokep pusida me nangli penangana kam claim un nangli jong si hel mesen bolte la son da sa se ke pang thir sai bolte nangli hem ing thir jir bolte nangli ke duge thakta mesen pen rong group jong se ke pang thir bolte ke dam ke wang punon rong ke chilut pusida me nangli jo nang lu pusami ke dodam ba ke dam sami ning ke karong do la kape karong atum penangan la puson ke savura rong ta do pik ke terki ar pancheng lok alang itum han kopilo nang itum rong monjira hin pen puji message bange la sola mafuta ka bangke la nili tumarong jitu agun jato ke claim ke dam ke me pen bahera ta tum rong be rong thak sita me la sonang endolo idon irong rong ni dolo la nili tum kan ma process ke claim ke dam ateng ben ke alang ni tum tanon dolo o no nong berong puno berong ta aprangela an sita me non ang tum ci paklar pi adon tin sita me ben nili tum su share ko son ma ke claim hala tum nang cheng dolo la so se na claim dolo nang charlie dun hisap si dolo no o la ande la nang li tum ki pu bangi kala il tum kar biarong na hoknon ni hang ni jang punon kar biarong pulo de rong bong ke chipang thir bange kenang sot la le kalang lo kenang sot athima imithang a hem imithang a ri imithang paklar khle ipute bang nang claim nun veru ni lo sapu sarkar kisumana kam se nang claim unjoji anta hem ti ko char ko nei ba bari je pachu nei ason tem paching kai nei po bange imithang acknowledgement lo lahar mangke tamane nil tum mangke no news channel lo nil tum mangke kape ka rong same nil tum han penangan news aphan nang pang dak ponang ji bang itha po kai ta ni tum telefon semenang lo berti dak kalwar bak dak towar bak dak bala son cheleng uni det bala son pusame ke hok a towar ke il tum rong sida thur pung penta il tum kud no pake pak puno kui pak puno il tum every sunday nali tum ki puson every sunday il tum rada sai pi claim bon bolu de penangan akam ke chun sarkar bhan lang le da chok la so hin bilo nali pui bange la ke kalang le ni tum ta unan majok no nili tum popelo rong mujo majok sitami unan ke borilo sitami kisumana kama bangke rat pen ke uni dadu la hai bangke sarkar pen nanglangsi kimi athe non suppose to war punon ba lang punon lang ta ringason jongjong chutoke idon reja phan anta rat pen phanjong si kopine kapre scheme kimi government olom jitu scheme ke do hai scheme nang claim pi buse rasi long joy ke po jongjong phancho je manta rat pon te socialist phan pulute rong develop pute socialist ka develop se ka develop joli nili pura mang non ingrubi si verlo ingrubi si vet adak si towar heno charlo kapek bang towar mesen te ingrubi si bang rat thur pak pendang unmu la hai kisumana kam mang un council phan kai ta council ban cholang ver council ban pinremer puta kopilo ali la sola mang ke akama ling lo dho kisumana kam example lo towar son e dhor e thalo ni sivelo bai khini bang emission lo dakhino daklopte ki una kam bote la ke ni tum rat pen se kame borem se claim that po no suppose e thelam no na puni don dam bom towar ni tum rat pen lok se karbar ta ki thon la ni tum adha kilometer ni tum si ki claim ni tum claim si non ka ni ba fin tarlok maso 200 meter ni nang claim lo sarkar pen bai khini karbar ni tum ajo 8 baje na ni tum claim lai ni tum je padulo athe sarkar phan chotang ta so towar avilo choro hok lo alang litum dak rong monjir amekar tum rong asar tum penangan alam la dak ke pangthir alam tum han karbing rong life kelang tum pachini lo la hello rong monjir to war lo lang thak lan kelang me